Ok, entonces, language explorers, vamos a ver unas palabras de growing up, creciendo, growing up, growing up. So, bebe, baby. Let's try and get a picture. Baby, perfect, yeah. Yeah, and toddler. Toddler. Toddler is niño pequeño. Pequeño. Niño pequeño. Pequeño. And entonces, boy and girl. Let's have a look. Boy. Yeah, very good. Anything, that one. Boy and girl. So, niño y niña. Muy bien. Yeah, or los niños, the children. Los niños. Los niños, the children. Yeah. Very good. Let's add an enya. Ahí. Very good. So boy and girl and los niños, the children. Children. And teenager, adolescente. Adolescente. So 13 to 19. Adolescente. Muy bien. And adulto. Adult. Adulto. Muy bien. No estoy. Soy. Soy un adulto. Very good. Young. Joven. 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 So eres joven? Eres joven? Joven. Are you young? Are you young? Yeah. And old. Viejo. Viejo. Eres viejo? Are you old? Or ¿cuántos años tienes? How old are you? ¿Cuántos años tienes? How old are you? There we are. Año. There we are. Enye. Very good. Very good. So, baby, toddler, niño pequeño, boy and girl, adolescente, adulto, joven, and viejo. Okay, why? Very good. Entonces, and los niños, the children. Yeah. Entonces, tú puedes seguirme en YouTube, Facebook y Telegram. And también puedes encontrarme en Udemy, porque tengo más clases de inglés ahí para ti. Pero vamos a continuar explorando.